Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Nili blok ke parlo arlong cehu apar yang sali emi sekolah long lo than bangatum methang asai ceklem pon pedet. Lakhain koira trok Dwarbagori constituency ke parlo Deitor police station angkang arlong cehu apar yang sali emi sekolah long lo than bangatum pen methang asai ceklem pon pedet ajok kachar liao somaratum kanahok pon thetana sondo. Lapen register pen cenglok thangnat attendance report ke thek pon long avedet khangjang. Ladak arlong chohu apar rangsali emi school nili block ke parlo arlong chohu apar rangsali emi school ahemalong lasi bangso puthak prabjin pen Karbi Anglong autonomous council kachari bom ake haisar Dr. Tuliram Ronghang lapen education in charge em lapen teams Karbi Anglong ke the kidingatum bangso puthak prabjin penang humriason te mepar ji pusi hadakedo ahawar aradatum choning ripon pado Apar rangsali emi school along lo than bang headmaster lake Kornadhor Raskhwa lapen Omut Kumar Hondikoi Kobin Datta labange thoma than bangatum henlo pusi pherangke ka homri damahut rongarat mate hawar aradatum nangche thandun কেই বছর হয়েছে 20 বছর পার ল'ৰা ছোৱালী আজি প্ৰায় 6 বছৰ মানে আগতেতো এভেইলেবল আছিল এতিয়া মানে লকডাউনৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালী নহয় লকডাউন পাছৰ পৰা আপুনি ডিউটি কৰে নেকি আমি আহি থাকোঁ আমি সেইটো মানে মিছ নকৰোঁ কাৰণ এটা কথা আমাৰ ভৈয়ামৰ ল'ৰা ছোৱালী আমি যেনেকৈ কৰিম ভুল নিশিকাওঁ পাহাৰীয়া ল'ৰা ছোৱালী আমি সম্পূৰ্ণ আমি সন্মান সহকাৰে জনাওঁ যে আমাৰ ব্লক ক্ৰমত কোনো দিনাখন বিদ্যালয়লৈ অহা পলম হৈছিল আৰু কিছুমান ভুল হৈছিল সেয়েহে আমি আমাৰ সকলো ভুলসমূহ শুধৰণি কৰি বিদ্যালয়ৰ সকলো কাম বন সময়মতে কৰিম বুলি আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিলোঁ ইতি শিক্ষকসকল কৰ্ণাধৰ ৰাজখোৱা অমিত সন্দিকৈ গোবিন্দ দত্ত শ্ৰীমতী চামেলি ইমুংপি টান 30/12/2021 আলং চুহু Han Bokapen Robinson Killing Karbi Anglong News Deitor Badminton Club ahin pen cepatir piponsi Arnisia Farman Badminton Invitation Match ke paman pon Matijong ni phain kora sirkep arni lakhain koira trok Dwarbagori MSC constituency angkangpi Deitor Raidang ingti indoor stadium asai hemalong Deitor Badminton Club ahin pen cepatir piponsi Arnisia Farman Badminton Invitation Match ke paman pon Bangso badminton invitation match ke paman pon along alohi sarpo aman pen kache tongdun lake Richard Toby Forest Development Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council lapen manpeng pen alohi Dr. Pankaj Teron DSO Relipson Ronghang Kasa Stadium Game Secretary Edward Rongchecho lapen cho phapang jang alohi kadom terangpi Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Person Stoneson Rongpi Deitor Municipal Board Vice Chairman Winson Ronghang VLCC Chairman Nili Block Pen ke penangan ke theke dingatum chetongdun Bangso kachepati dun lake di Phukasa Stadium aham phang lapen Nili Badminton Club lapen ke lokel atum sitami penang ancepati dun Han Bokapen Robinson Killing Karbi Anglong News Matijong ni phai thongkep arni Israma puthak DC pen Krungching Sayamai Labor Union atum pen chingki che thanpon Deputy Commissioner Pen Clardak Alam Thinangke Than Dona Tengke Kado Kawe Karbi Anglong ke doan arat Isram formalong amen che thabdunji puatum anta nangli tumalong si nangche thabdunang pupusi hukum piponlo Lapen command ne kulat along computer along card aphan ke apply dun tum do anta registration na tengpensi claim nangji pusi Deputy Commissioner ahin pen than pachini pon Lapen Labor Union leaders datum pen puthot pachini ponthu labor law mati chongdat arona tengpensi anam enchot nangji Lapente legal mate aronre pen ke onganam ke cho en ke chok che pusi che pangrai dunlo lapen anutinta nili tumpen chingki nang che thandun erpensi klemlong chotpu athe Karbi Anglong ke nitumsi che padog lolasi korte injera tuma phanta nili tumpen choning rilo adun thu kachingwa along Isram Pinpur alo Prime Minister of India Narendra Modi aphan ni phai trok mati jong arni pajir ponlo DC office pen Lasinon ke bangji tarikhini ar koya chiklo thedung kaching wai mepi Diphu Club along Biponji Chief Guest ke Sir Bhim Singh Kathar Guest of Honor ke Deputy Commissioner Diphu Karbi Anglong lapen invited guest ke Principal Secretary Karbi Anglong Autonomous Council penta ke doan Social Economic
cultural student do anasong aphanta Karbi Anglong Labor Union pen jophapon iglo lapen Isram form kai plai dona tuma phan anta jophapon lo tarapmung pen dorsing togbi Karbi Anglong News lake mensing rong pi nile labor union long president lo ni tum akenang Karbi Anglong arata tum phan akar I nili tum akenang hokpet pini labang so kachesong non an nitum engton ponpelang labang so penitum pacun vegji busi labang so card beneficiary profile labang so ice scheme nitum kenunja phan dak central committee kadok awe penitum chesong rap perlo lapen pini nitum apor kemi pen DC sar nitum DC sar kusong alang nitum panang hang lo nang hang penitum hadak chengwai lo chengwai pen nilitum phan kadok awe labang so nang litum makar nilitum alang litum pen nilitum phanang adaitu nang pipon lo lapen akaprek etum lapuson konane akulat konane komputer along lapuson nitum pen kadok awe nitum information mate tumhan nang ene pin pen nitum phan juji pin pen lapuson ke kholi prote labangan nitum ahin tansi action en ponpo athema labang so akam ke nitum si da Karbi Anglong Labor Union nitum pen se labang so che party pipon po lapen ansu se nitum aku pacun vegji pusine tum da Prime Minister Narendra Modi labang so phan nitum bilta ta palilo nitum ladak pansi pale ponlo lapen Karbi Anglong Karbi khe tum ke pa pik khai bose ke cho claim ke chong dat labang so atowa rawedet pana jok ke duk ke la katum do piklang sini tum atok kanu labang so non ice scheme ke pachen dun japhan kadok weta labang so antu se ke bor ija phan sini tum labang so chisik ponlo lapen Inglong phok ase Hamren Regional Committee pen ningkan ban katalondun West Karbi Anglong kolonga irrigation along KSA Inglong phopen isi birta kimi radaphan ke pachini surihini rainko resi ki jutsi achiklo matijong ni phaithong ke braisiarni ningkan ban katalon ponderapi Hamren Regional Committee Kongchunbang Prosonto Ingti Vice President Kiridhon Phangcho AGS Humson Teron lapen KSA long klemra pet abang phubang phiatumpen chetongsi ningkan ban talon pon Apithu nonke bangji story hinira inkora hinia sengkanke kime senjia phan puthot kongchunbang prosonto ingtipen suri hinira inkora hinia sengkan aningkan kimia pharman kadokawe arat aphan hirjume hangpi ponpen ingsamjen pen mai pachun pot lapen Inglong phokes HRC Vice President Kiridhon Phangchopen isi birta pachini dunke ningkan ban damtang an choklem chodam kisungke boyatum ansitami nonke bangji suri hinira inkora hinia sengkan abangke ning ingthir atpen keklem ponthuja phan ratangno sengkan kimia hirjume hangpi pon dongka mukam pen dikonto terang Karbi Anglong News itu mahinpen kardong pajilo kardong itu Hamren Regional Committee adilo charlia songpen sarkur Karbi arat pasitane kiwangi sengkan tula 2022 aningkan kan mesen me adpen kisu unte to anpen jog dun pen itu kacharlia mo pen chenglok khawar hapat sitane jela kom dun thagi la pen mesen me adpen la bakso sengkan ke papar dunia panin tum arna ma jume hanglo la pen non ke bang ji rong ker long sitame itu arna mar ni jin jume che hang la pen mesen ben la bakso rong ker ke taloni pasitame ni tum Karbi lo charlia song pen sarkur Karbi arat phan arna ma jume hang kilo kardong